Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni May kha ni 1 ni pen Misiangtho Joseph i nasempa a cihna min kitap in ah, Misiangtho Joseph i pawi ni in ah pawlpi in hong ciaptehsak hi. Tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 13, a neu 54 pan 58na sungah bang thu mu i hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah Pasian na semin a om ciangin ah ama pianna khuate in ah lamdang sa in ah, hih mipa in ah hih bangin a thugenna, Pasian thu tangkonate, hih pilnate koi pan ngah ahi hiam? Amah pen eite sung pan hong piang ahi lo ahi hiam? Misiangtho Joseph i tapa hi lo ahi hiam? Tonu Maria i ta hi lo ahi hiam ci-in ah lamdang sa in ngaihsun ngeingai hi. Tua banga a cih ciangin ah Topa Jesu in bang ci dawn hiam cih leh, prophet kamsangte khat peuhpeuh in ah ama pianna khua ahi lo mundang khempeuh ah pahtawina ngah hi. Ahi zongin ah ama pianna khuate in ah pahtawi lo hi, thupi sim lo hi ci-in ah na gen hi. Hih Lai Siangthote i et ciangin tuni bang hih Lai Siangthote tungtawnin ei hong theisak hiam cih leh, Topa Jesu in ah Bethlehem khua bawng a nekna kuang sungah suakin, Nazareth khua panin ah khangkhia ahih manin, lungdamna thu a tangko ciangin, thuman thutak a gen ciangin ah, ama i nasepna, a thuman thutak a genna a za mite khempeuh in mansa in, lamdang sa in ah om hi. Ahi zongin ah amah pen a mi in ah thei ahih manin, a thugen a man hangin ah mite in zui nuam loin simmawh bawl hi. Tua in ah bang phawksak hiam? Thuman thutak a kigen ciangin ah a zate i lungsim sungah zui ding maw, um ding maw, ahih kei leh nial ding cih hih nam nih om hi. Ahi zongin thuman thutak a gente khempeuh in upna le theihna le telna tawh gen ahih manin, mite i gensiatna tungtawnin ah a thuman thutak pen khel tuan lo hi. Topa Jesu mahmah in zong mite in sang nuam ta kei leh a thugen pen laih loin ah tua kip let hi. Tua manin leitungah thuman thutak a gente khempeuh zong a sang om a, a nial om hi. Ahi zong a genpa, a gennu in ah a thugen pen laih loin ah nuntakpih ngam, sihpih ngam hi. Tuni in ah i Catholic pawlpi sungah zong na hoih tampi kisemin, leitung khantoh nading hi ta leh, khalam khantoh nading hi ta leh, tampi, na hoih tampi a kisepna sungah pawlkhatte in ah a gen siasia zong om in, ahi zongin pawlkhatte in a pakta phatphat zong na om hi. Ahi zongin mite gensiatna, mite phatna tungtawnin ah pawlpi na sem lo a, thuman thutak sem den. Gentehna in ah abortion, naukhakna cih khawng, nauphiatna, ahih kei leh euthanasia, ahi zongin mercy killing ci-in ah mite thahna ci ni, hehpih huaisan thahna cih khawng pawlpi in man lo hi a cihte pen mite in sang thei ta leh, sang thei ta kei leh a cih bangin ah sem suak in ah zui suak hi. Bang hang hiam cih leh thuman thutak ahih manin a cih bangbang laih lo hi. Pawlpi thukham laih teng tung lo hi. Pasian thukham laih teng tung lo hi. Tua in ah thuman thutak a zuihna hi. Tua ahih manin thuman thutak na hoih i sep ciangin a sang thei om a, a sang thei lo om pen a ngeina hi a, a zong thuman thutak a gente khempeuh in ah a gen bangin nuntakpih ngam cih pen tuni Lai Siangtho tung panin ah i thei hi. Tua ahih manin ah hih lungdamna Lai Siangtho sung panin a et ciangin mi tampite in zong Topa Jesu thugen a sang thei om, a sang thei lo zong om. Ahi zongin mi siangthote in bang sem hiam? Mi siangthote i cih in ah ama i a nasep khat peuhpeuh pen itna le zahtakna tawh a tawp dong a, a sem cintente, upna tawh, kiniamkhiatna tawh a sem cintente hi hi. Tua ahih manin mi siangtho Joseph in zong bang hih hiam cih leh, amah in lettama a sepna panin thuman cihtakna tawh a zi a tate adingin hoihtak na sem a, midangte tungah zong itna tawh na sem hi. Tua ahih manin ah pawlpi in ah tuni pen Saint Joseph the Worker ci-in ah nasempa a vawhna, nasepna i thupitna hong phawksak hi. I sepna khat peuhpeuh tungah cihtakna i neih ding hong deih hi. Nasepna i a manphatna hong deih hi. Tua khit ciang nasepna i a manphatna i theih khit ciangin a semten zong thaman a ngah nading. Tua ahih manin ah pawlpi in ah hih social teaching sungah zong nasemten thaman kilawm kituak a ngah nading zong limtakin a hong hilh hi. Tua ahih manin eite khat ciat in ah i sepna i bawlna ciat ah cihtakna tawh na semin nasepna i thupitna i phawk nading le i sep khat peuhpeuh thuman thutak i sep le tua pen a sang om ding, a sang lo om ding ahi zongin ah tuate pen eite in laih loin Pasian deihna tawh kituakin thuman thutak a i nuntakpih ding, i gen ngam ding, i sep ngam ding kisam hi cih thu tuni lungdamna Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah thuman thutak a gen ciangin mipite in ah lamdang a sak mah bangin eite in zong tuni in ah thuman thutak na i sepnate ah hong sang om ding a, sang lo om ding hi. Tuate pen lamdang sak ding hi lo a, thuman thutak tawh i nuntak suak ding, thuman thutak tawh i kalsuan ding le hih nasepna i a manphatnate phawkin i nuntaknate sungah Pasian deihna tawh kituakin i sanggam u le naute midangte tungah thuman thutak le itna tawh na i sepzawh tawntungna hong hanciam ni. Tua bang i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.